Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Gloria na bo nomber, Señor. Oh mi Dios, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Gloria na Dios. Oh santo, aleluya. Gloria na Dios. Oh tata, danki Señor, aleluya. Bendicion, bendicion, mi rumannan tur. Gloria na Dios. Senaida, Dios bendishoná bo den mente ki aleluya. Gloria na Dios. Oh Dios. Oh Tata, danki Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, p'e dia djawe, Señor, oh Dios. E 23 di juli 2025, Señor, oh Dios. Djarason, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, bo boluntad den dia djawe, Señor, oh Dios. Danki pa mi bida, bida di mi kasá, nos bida matrimonial, Señor, oh Dios, nos yunan, nos nietonan, Señor, oh Dios. Danki pa guia di bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Tata, diariamente, oh Dios, den e ministerio mi ta bendishoná. Den tur kos, Señor, oh Dios, ku ta ku ta ku ta ku ta kontinuando tur dia, Señor, oh Dios, Tata, nos trabounan, Señor, oh Dios, nos kas, bida nos yunan, nos ser kerí, nos nietonan, nos bida matrimonial, Señor, oh Dios, danki pa guia di Spiritu Santu. Danki pa den mainta aki, Señor, oh Dios, nos ta konhuntamente dilanti Bo atrobe, Señor, oh Dios. Tata, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra abo ta meresé tur honor i gloria. O Dios di gloria, danki, Tata, o Dios, pa den mainta aki, Tata, o Dios, Tata, pa sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, na abo, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, Tata, o Dios, p'e dia di awe, o Dios, ku bo bisa laga ta lus ku nos por a bini den bo presensia. Hunto ku bo, Dios, Señor, o Dios, hunto ku tur nos rumannan den un akuerdo atrobe, Señor, den mente aki. Bendishoná bo ta, Tata, den mente aki, Tata, bo palabra. Bo palabra, o Dios, ka tuma poseshon den nos kas, den nos bida, Señor, o Dios. Danki p'e pas di abo den nos kurason, den nos mente, o Dios, den nos kas, den nos bida, bida di nos ser kerínan, o Dios, Tata, bendishoná bo ta den mente aki, Tata, o Dios di gloria. Bo palabra, o Dios, ka posishoná, Señor, o Dios, Tata. Laga, laga awe, Señor, o Dios, nos tin un intervenshon divino ku bo, Señor. Laga awe, Señor, o Dios, mas, mas di kos di abo, Señor, o Dios, kontinuá den nos bida. Laga awe, Señor, o Dios, ta un dia bendishoná, Señor, o Dios di gloria, aleluya. O Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa Senaida den mainta aki. O Dios di gloria, nos ta bin ku Senaida nos den mainta aki, o Dios, Senaida huntu ku nos, o Dios. Huntu ku su rumannan tur den un akuerdo, o Dios, dilanti bo trono, o Dios, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria. Danki, Tata, o Dios, ku ta abo ta e prioridat den bida di Senaida. Danki, o Dios, Tata, ku ta bo boluntat den su bida awe, den su kas, den bida di su yunan ku su nietunan. O Dios, su trabou, tur kos, o Dios, danki pa bo Spiritu Santu ku ta bai, ku lo bai dilanti guia su dia p'e den e dia djawe, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Tata, bendishoná, o Dios, bendishoná Senaida ta den mente aki, Tata. Huntu ku nos dilanti bo trono, o Dios Tata, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur onor i gloria, Señor, o Dios, boso tabata e Dios Alfa i Omega, tabata e Dios lokual ku bo kuminsá nunka un poketo na mitat, den e nòmber di Yeshua Masih, o Dios di gloria. Bendishoná Senaida ta den mente huntu ku nos, Tata, i nos tur ta yama na Dios i bisa Dios, yama na Dios, Tata, danki, Tata. Danki Tata, oh Dios, pa bida Senaida. Danki pa Senaida, su yunan, su nietunan. Danki pa su ser kerinan. Danki pa tur su rumannan, Señor, oh Dios, nan bida. Danki, oh Dios, pa Senaida, su trabou, su kas. Danki, oh Dios, bo boluntat den su bida. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu ku ta enkontrá tur dia di nobo den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná Senaida ta den mente ki Tata, oh Dios, ke la kuminsá, Señor, oh Dios, e dia bendishoná. Ke la kuminsá, Señor, oh Dios, e dia den bo presensia. Ke la kuminsá, oh Dios di gloria, oh Dios, den bo boluntat, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Den e mente ki Senaida tin un dia tremendo, oh Dios, Tata, den su kas, unda ke ta awor, den su kas, Tata, bo Spiritu Santu posishoná den su kas kaba, Señor, oh Dios. Orashonnan ta ser elevá na bo, Señor, o Dios. Danki pa kontesta di kada un. Danki, o Dios, pa testimonio di Zenaida. Danki, o Dios, pa su yunan, o Dios, ku prosperidat i éksito. Danki, o Dios, pa e dianan di vakansi ki nan tur ta bendishoná. Danki, o Dios, pa Zenaida ta bendishoná nan trou. Danki, o Dios, pa bo boluntat den e dia djawe den su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, bendishoná Zenaida realmente aki. Oh Tata, kubrí bou di e sanger presioso di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Den bo boluntat tur kos awe, Señor, den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, tambe den mente ki pa techi, Señor, oh Dios. Bendishoná ta techi den mente ki tambe ku techi a bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra techi sa, Señor, oh Dios, ku tabata e porta. Techi sa, oh Dios, ta serka bo e tin ku bin, Señor, oh Dios, pa su kosnan kana bon, pa su dia ta bendishoná. Techi sa, Señor, oh Dios, serka nos, huntu ku su ruman di un akuerdo, Señor, oh Dios, Tata, pa bo por glorifiká bo mes den su bida. Bendishoná Techi ta den mainta ki, Tata, ku Techi a bin huntu ku nos, Tata, laga nos yama Dios danki pa bida di Techi. Danki Tata, oh Dios, pa techi su yunan, su su bida, su yunan, su nietonan, su ser kerinan, oh Dios, su trabou, tur lokual ku ta di abo ban dronte dje awe, Señor, oh Dios. Danki pa guia di bo Spiritu Santu awe, oh Dios, den bida di techi, Señor, oh Dios. Danki ku techi sa, Señor, oh Dios, ku tabata di Dios Todopoderoso, ku tabata di Dios Alfa i Omega i tur lokual ku bo kuminsá, nunka un ta keda mitad. Danki Tata, oh Dios, pa dera Rotterdam ku mi a techi ta biba, Señor, oh Dios, algu nobo lo sosodé. Bendishoná te chita, oh Dios, den mente ki Tata bo palabra bira bibu, oh Dios, e boluntat di abo den nos bida i algu nobo a sosodé den e nòmber di Cristo Hesus. Te cha abo tin un dia tremendo. Abo tin un dia, oh Dios, Tata, ku Dios lo bai tin komunion íntimo ku bo. Ta sta dispuesto pa permití Dios komuniká ku bo, Dios, den e dia cha abo kompleto den e nòmber di Cristo Hesus. Te chi bo tin un dia tremendo. Bendishoná. Oh Dios di gloria, nos yama bo danki, oh Dios, pa Sharitza Chinga den mente aki. Bendiciona ta Sharitza Chinga den mente aki tambe ku a bin huntu ku nos, Tata, oh Dios, Tata, e 23 di juli 2025 Sharitza Chinga bini, Señor, oh Dios, Tata, pasobra Sharitza Chinga sa tabata prioridat su bida. E sa, oh Dios, ku tabata e fuente di libertat. E sa, oh Dios, ora kuminsá su menta ku bo, Dios, Tata, e tin un dia bendishoná i prosperidat, éksito. Su kas lo ta bendishoná, su matrimonio lo ta bendishoná, su yunan ku su nietunan tur lo ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Sheritza chinga, oh Dios, Tata, danki Tata, oh Dios, ke ta bin, ke la bin abo tur honor i gloria huntu ku nos dilanti di bo trono, Señor, oh Dios, Tata, pa grita na bo, grita na bo, Dios, pa bo boluntat kontinuá den su bida. Algu nobo sosodé den su bida den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Den e inta ki, Tata, oh Dios di Gloria bendishoná Sheritza Jinga ta, oh Dios, huntu ku nos dilanti bo, Señor, oh Dios, nos tur ta yama ta ta grita na bo, Tata, den un akuerdo. Danki pa bida Sheritza. Danki pa bida su kasá, su bida matrimonial, su yunan, su nietunan, Señor, oh Dios, tur lokual di abo ku tin ku sosodé dia djawe, Señor, oh Dios. Pasobra bo meta bisa den bo palabra, Señor, Dios, Lamentacion capítulo 3, versículo 22 cu 23, Tata, ao tur meinta di nobo bo gracia, bo gracia, bo compasion, bo misericordia ta nobo nobo, den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, den momento ki Tata ministra, ministra den mi di Sheritza, Señor, oh Dios, pa Sheritza sa, oh Dios, con importante ta pa cuminsa dia cu bo. Pa su kas ta bendishoná, su matrimonio ta bendishoná, o Dios Tata, danki, o Dios, ku bo ta usa Sheritza komo un kanal, o Dios, pa papia den bida su kasá, pa papia den bida su yunan, o Dios Tata, ku e tin un bendishon pa kada un nos trabou, den e nòmber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Reina Petrochi, aleluya. Bendishoná ta Reina Mama Reina Petrochi den mainta ki Tata ku Mama Reina Petrochi tambe huntu ku nos den mainta ki Señor o Dios e mainta 23 di juli 2025 Mama Reina sa o Dios kon importante ta pa kuminsá dia ku bo Mama Reina komprondé Señor o Dios di gloria ku tabata Dios Todopoderoso ku tabata Dios Alfa i Omega i e sa Señor o Dios serka bo serka bo Reina Petrochi tin ku bin o Dios ku Oh Dios, hunto cu su rumannan den ministerio, mi ta bendiciona den un acuerdo, Señor, oh Dios, Tata, pe tin un dia tremendo, pasobra e sa cu ta e fuente di berdad, e sa, oh Dios, den un acuerdo di un poder, Tata, bendiciona Reina Petrochi ta cu su yunan da freita, Señor, oh Dios, den mente ki Tata, pa boluntad ta continua, oh Dios, ricamente den su bida, den su cas, unda cu el a yega, Señor, oh Dios, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida di mama Reina Petrochi. Danki, o Dios, pa Reina Petrochi su yunan, su nietonan, danki pa Da Freitasnan su yunan, danki pa su nietonan, danki pa tur e famia Petrochi na Aruba, e famia Petrochi na Da Freitas na Aruba, e famia, o Dios, tur, tur, o Dios, tur su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje den e dia djawe, o Dios, laga Reina Petrochi ser guiá dor di bo Spiritu Santu, o Dios, pa boluntat di abo sigui kontinuá den su bida. Tata, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, ta bo poder, ta bo poder, Señor, o Dios, ta poder di niende. Den e momento di grande Petro hunto cu nos dilanti bo trono, o Dios, pa bo ministra, ministra sabiduria, ministra conocemento, ministra mas cos di abo, o Dios, den su bida, den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendiciona Reina Petrochi ta, o Dios, den momento ki shelu ta bri, Reina. Papia na Dios pa Dios ministra den bo bida. Papia na Dios pa Dios ministra tur di abo den bida di bo yunan, bida di bo nietunan, bida di bo ser kerinan, tur bo kas kompleto ta bendishoná, o Dios di gloria. Danki, o Dios, bo palabra ka bira pepo den su bida. Danki, o Dios, tur mainta huntu ku nos sometendo na bo palabra, Señor, o Dios, pasobra ta bo e Dios Todopoderoso, ta bo e Dios Alfa Omega, lokual ku bo kuminsá Nunca lo keda na mitar, oh Dios di gloria, bendiciona Reina Petrochi na den mainta aki. E cu su yunan, su cas, su ser kerinan tur, su yunan, su trabao lo ta bendiciona, nan negoshi lo ta bendiciona, tur cos lo ta bendiciona. Grita, grita bendicion den bo bida, Reina, pasobra bo ta bendiciona den dia djawe, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Danki, Tata. Danki, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, den mainta ki Tata, oh Dios di gloria, nos ta bin ku Randolph Sancho, oh Dios di gloria. Bendishonada Randolph Sancho den mainta ki, oh Dios di gloria, 23 di juli 2025, djarason, oh Dios di gloria, Tata, danki. Danki, o Dios, pa bo palabra. Danki, o Dios, pa bo sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku a guia Rei Randolph Sencho den mainta ki Tata, o Dios di gloria, pasobra ta bo ta prioridat di Randolph su bida. Ta bo, Dios, ta e fuente di bèrdat. Ta bo ta e fuente di tur kos. Gloria na Dios, Señor, o Dios. E mainta ki Tata, o Dios, Randolph Sencho a bina bo tur honor i gloria, o Dios, no pa su so, pero na bo tur honor i gloria pa su pidos, bida su yunan, su nietunan, su ser kerinan, o Dios, e famia Sencho kompleto, e famia Sencho kompleto, o Dios, ku ta den Enschede, Alemania, den Rotterdam, den Amsterdam, o Dios, na Kòrsou, den nòmber di Kristu Hesus. Tata, den e mainta ki Tata, o Dios, Tata, nos tur ta den un akuerdo, nos ta grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Randolph. Thank Danki, o Dios, pa bida di Randolph, su yunan ku su nietunan, danki pa su ser kerinan, danki pa famia Senche kompleto na Hulanda ku na Kòrsou ku na Alemania, danki, o Dios, pa su trabou. Danki, o Dios, pa su kas. Danki, o Dios, pa bo angelnan ku ta kampa na rònt di dje. Danki pa guia di bo Spiritu Santu. Danki pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa bo boluntat kompleto den su bida awe. Danki, o Dios, pa kada stap ku e ta da. Ta sigui, ta sigui riba piedra manera Cristo di On this rock I'm gonna build my church. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, danki, o Dios, e outoridat ku bo duna e bendishoná Randolph Sencha ta remente ku e palabra, e palabra ku ta ser ministrá den su bida, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono di gloria, bo trono di poder, bo trono di grasia, bo trono di sabiduria, konosementu, o Dios di gloria, revelá, o Dios, profundidat di bo palabra den su bida den e dia djawe, e misterio di bo evangelio, o Dios, di nobo, Tata, bo misericordia, bo gracia, bo compasion, tur dia di nobo den su bida. Bendiciona e ta unda ke yega, o Dios, Tata, ta Cristo Jesus a yega, unda ke yega, kiko ke papia, o Dios, ta bengrandece bo nomber, kiko ke haci, o Dios, Tata, unda ke mishi cune, o Dios, sanacion cu cos ta tuma lugar. Danki, o Dios, pa cada un biaha ke mira na laira, o Dios, Pa mir'é ta mira bo, Señor, o Dios, pa kontestá su orashonnan den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Den e mente di Randolph Sencho, o Dios, un dia tremendo, un dia, o Dios, Kanando den e sombra di e Todopoderoso, su kas lo ta bendishoná, su trabou ta bendishoná, su yunan ta bendishoná, su ser kerian ta bendishoná, henter e famia Saincha ta bendishoná, pasobra Randolph ta es porta, e porta di tur mente ta pará dilanti bo, huntu ku nos tin un akuerdo, Tata, pa e evangelio por pasa tur di dje, yega kaminda manda e nun por yega, yega kaminda, o Dios, kaminda algu tin ku sosodé, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, mente ki Tata. Nos ta grita na bo yama bo tanki pa bida di e ruman ki, tanki pa e trabou di abo den su bida, tanki pa su yamada, tanki o Dios ku bo laga e konosé e potenshal di abo den dje o Dios ke ta kanando pa yega na este propósito ku bo tin p'e, pa e lus ku a resplandesé riba su bida. Gloria na Dios Tata, yen'é mas i mas ku konosementu, yen'é mas i mas ku sabiduria, yen'é mas i mas o Dios ku bo boluntat, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta Randolph di dia djawe awe kompleto bo trabou ta bendishoná angelnan ta kampa na rònt di bo segun bo ta bai bo trabou bo yega bo trabou angelnan ta kampa na riba rònt di bo den e nòmber di Cristo Hesus bo ta bendishoná nos ta bin ku nos ruman Kenneth Mackay oh Dios di gloria bendishoná ta Kenneth Mackay den mente ki tata bo palabra Bo palabra, oh Dios, ka bira bibu den su bida. Algu nobo ka sosodé. Bo palabra, oh Dios, ka kria ke hende den mente aki. Bo Spiritu Santu ka lant'é ku ta ta huntu ku nan henter anochi. Bo a lant'é fe soño pa e sa ke ta mester ta huntu ku nos. Pa Kenneth sa, oh Dios, den bo presensia tin tur kos. Den e nòmber di Cristo Hesus, den mainta ki Tata nos yama bo danki. Danki, o Dios, pa bida di Kenneth Mackay. O Dios, Tata, ku Kenneth Mackay a bin na bo trono di gloria i nos tur konhuntamente nos a grita na bo, Tata, danki. Danki, o Dios, pa bida di Kenneth. Danki, Tata, o Dios, pa bida di famia Mackay kompleto den den Piscateraweg, o Dios, na Amsterdam, den Dordrecht, o Dios. Tur kaminda ku nan ta paso kende te porta, kaminda evangelio ta drenta i ministrá, o Dios, kaminda manda e nun por yega, ministrá den bida kada un pasobra bo palabra no ta bai bin bashí. Algu tin ku sosodé, o Dios, kende huntu ku nos. Danki pa su tata, danki, o Dios, pa su yunan, su nietunan, o Dios. Danki pa su ser kerí, su rumannan tur, o Dios. Danki, o Dios, den momento ki kende ku nos dilanti bo, huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, Tata, bo bo ministrá. Ministrá lokual nan ken konosé. Bo Spiritu Santu tuma poseshon, o Dios, den lokual nan, o Tata ku ta poderoso, den lokual nan ku ta di bo, lokual nan ku tin ku sosodé, o Dios di gloria, bendishoná Kenneth Macaita den mainta ki Tata, o Dios, su trabou ta bendishoná, Tata, dilanti bo trono, o Dios, Tata, o angel ta subi wak kaminda ta atmosfera kaminda bo ta, o Kenneth a kambia pasobra Spiritu Santu a take over, a Hasi bo mes disponibel pa Dios ministrá kaminda manda e no por yega. E kaminda bon papia ku niende einan Dios ke yega be Kenneth den e nòmber di Cristo Jesus o Dios di gloria. Bendishoná Kenneth ta o Dios den mente ku e palabra di bo Dios. E palabra di bo ka bira bibu den su bida o Dios ku te guia pa su kaminda ku te lus pa su kaminda. Tata danki o Dios unda ke yega ken ke papia kuné o Dios Lo risibí kosnan nobo, lo risibí bendishon, lo risibí frutanan di e Spiritu Santu, lo risibí algu nobo pasobra karni ta kargá ku konosementu i sabiduria. O Dios di gloria, e pas ke tin den su kurason, e e kaminda ku bo duna pa e kana e nòmber di Kristu Hesus Kenneth. Awe bo yunan ku bo nietunan tur lo ta bendishoná. Abo mes lo ta bendishoná. Famia Makai kompletu lo ta bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. Ricibi locual cu Dios tin pa bo e kende. Den e nomber di Cristo Jesus nos ta bin cu Rutmila Pers. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata Señor, oh Dios, den me inte kita, oh Dios, cu Rutmila Pers. Mira pers huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, pa bo boluntat kontinuá, o Dios, den su bida. E palabra di bo bira bibu den su bida, Tata, tabata bo Spiritu Santu a gui'é. Ta bo Spiritu Santu a yam'é, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus, den mainta ki, Tata, bendishoná Rutmila Persta, o Dios, Tata, keda ser guiá dor di bo Spiritu Santu i bini huntu ku nos den un akuerdo, Señor, o Dios, pa grita na bo i yama na bo, Señor, o Dios, pasobra ta Dios Todopoderoso. Bo ta Dios Alfa y Omega, Señor, oh Dios, bo voluntad continua den su bida den e nomber di Cristo Jesus. Mila pèrdè mente ku e mente ku Dios ta prioridat den bo bida. E mente ku Dios ke tin komunion íntimo ku bo. E mente ku permití Dios yega kaminda manda bo yega. Per permití Dios bin den bo bida pa sana bo kompleto. Oh, Tata, danki, oh Dios, nos por konhuntamente awor aki. Laga nos grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida. Den un akuerdo, grita na Dios, Tata, danki pa bida di Rutmila Pers. Danki, oh Dios, pa Rutmila Pers, su yunan, oh Dios, su kas, oh Dios, oh Tata. Unda ku e ta ku su ser kerido, Dios, unda ku e ta ku atmósfera kambia. Danki, oh Dios, pa boluntat den su bida, we. Danki, oh Dios, pa kaminda ku e ta kanando, kaminda bendishoná. Bendishoná Rutmila Pers den mente ku ta palabra di boka bira bibu, algu nobo ku sosodé kaminda ku e ta kanando, kaminda bendishoná. Tata, danki, oh Dios, ta bo palabra, ta palabra di hende. Danki, oh Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di hende. Bendishoná Rutmila Pers huntu ku nos awor ku ta nos tur a grita, danki, oh Dios, huntu ku nos dilanti di bo trono. Tata, ministrá den su bida, ministrá sabiduria i konosementu. Tata, o dominio propio, hopi amor, mansedumbre, frutanan di Spiritu Santu kompleto. Galatos 5:22, den e nòmber di Kristu Hesus, bendishoná bo ta Rutmila Pers den mente ku e palabra di Dios ka bira bibu, algu nobo ka sosodé momento ku kaminda bo ta. E atmósfera a kambia kompleto pasobra e orashon hasi den un akuerdo di nos tur huntu. E Spiritu ta manera kandela ki tras den kaminda bo ta hoy. Den e nòmber di Kristu Hesus, Rutmila, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Awe Dios tin kos tremendo pa bo. E boluntat di Dios ta den bo bida. Hasi bo mes disponibel pa Dios ministrá den bo bida. Unda ku bo yega, papia over di Kristu pa e por hasi trabou den bo bida, pa bo risibí bo sanashon. Demostrá ku ta Kristu a hasi tur kos den bo bida. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, Rutmila Pers, bo tin un dia bendishoná awe. Den e nòmber di Kristu Hesus, abo ku bo serka di bo kas, kaminda bo ta, tur kaminda ku bo yega ta bendishon. Ken ku papia ku bo lo risibí bendishonnan divino. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos ta grita, o Dios, na bo pa Imelda, Imelda Sofia. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, danki, o Dios, te beinta aki, 23 di yüli 2025, Imelda Sofia huntu ku nos, Tata, dilanti bo trono, dilanti bo trono, o Dios, Tata, guiá dor di bo Spiritu Santu, pa bo boluntat kontinuá den su bida dor di dje, den bida di su yunan ku su nietunan, su kasnan, Tata, unda ke ta, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, bendishoná Imelda Sofia ta den mainta ki, Tata, o Dios, ke la bin huntu ku su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná, Tata, pa bo poder, pa bo gloria, pa kosnan di abo ser ministrá den su bida, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta Imelda Sofia. Imelda Sofia, awe bo tin un dia tremendo. Laga nos tur grita na Dios, Tata, danki pa pidi Imelda Sofia. Danki, Tata, pa Imelda Sofia, su, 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 su yunan, su nietonan, su ser kerinan, su kas, oh Dios, Tata. Danki, oh Dios, pa e boluntat di abo den su bida awe. Danki, oh Dios, tur lokual ku sosode den su bida awe ta di abo. Bendishoná Imelda Sofia ta den mainta ki parti palabra di bo, ka keda poder. Ka yega un kaminda manda nun por yega. Awe Dios mustra Imelda Sofia ku tabata Dios di al Abraham, Isaac i Jacob, ku tabata Dios Todopoderoso. Den e nòmber di Cristo Jesus, Imelda Sofia, kaminda bo ta i tin un kandela sendé, a ser sendé kaminda bo ta i papia na Dios pasobra shelu ta bri, angel ta subi bai pa nan ministrá den bo bida den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta Imelda den mainta ki. Tata, o Dios, papia den su situashon, Señor, o Dios. Laga bo spiritu angelnan kampaná den su kas. Unda ke yega, o Dios, kau Tata, ta bo ta gui'é. Bo Spiritu Santu.